koe ni motu au, me he tifto I hei lana ko tapu na tata. O kou rea ka kou omoi, e o kou whakaapa lahi. He nai au pe au koe motu a muri ke whai whatongia I he fuma where ape. Pea kou lape, o ki kai ko haa ke he. Ne o na whai e sitaka o lata I he fuma whonua. Ka koe huri e o hei lala tapu na tata. Pea kou tui o whakatolokola pe aho koe hine na whikape. Alu ki e kai ka ho whae o kuki ai. O opi pe ai ha ofa a, e ko ia pe tolo kai ofa pe a tae mati. Ko ofa e taku moto, ka koe tau tolo kalama, o ku fie mao e whabiri, ai o mo mehi tana a nisi lutui, pea mo teisa mo whakamore more, e mo mea mai ki mua, whakataka, pea mo tangata e piso pe, o waka uka mea. O lia e ka mo e toko taha ko mama na ufa, ko suri, ko moana, pia mo fehi ka ufa. Pia mo e toko taha ko ni a fin ko imi pe ko mahawe mua whapalani ka kato ko mori. Ko pia whapalani na ngata pehe lau uawa I mundu. Kai ke ufu mahino I tohi ko ni, but I'm sure that person will know
hoko ata ka whanonga o e whiawhini. Ki whahoko atu pēr o he lea whatonga pa te announcer da ki bridal party me ka whanonga i te whapalana. Ko hui ngoa ko Brenda, ka Sanita, Pea Wells. Ko e ko lele mai me tau langa ta whanonulu, toa ko tahakai ate. Tō e whiawhini, mai whatongia. Kia roka. Ko si si tahai whae. E ta mai ane si koe o la pa. Ko hae kai ki koe holo ana au roka. Koe koutu e whae koe ni olo. Ke fia hau kuto si si o whae na ena ki pena au e whae. Ko kia mamore ana. Ko hae kai ki ni mo fia kau whatape koe. Fia lahi o au. Hello, family and friends. I would like to welcome you all on behalf of the bride and groom, Mr. and Mrs. Mafi. I'm one of Olaga's aunt. I hail from Tapulululu and Tuakotahakayafe. It is an honor to introduce the wedding party today. And without further ado, let's first welcome the parent of the bride, Mr. and Mrs. Tangi and Akanesi Laumahe. A little technical difficulty. We're just working on that for a little bit. Let's welcome them. These expensive, these rare.
our hands together for our newlyweds, Mr. and Mrs. Devita and Olga Mafi.
kau na ke tuku ki o kau ako. Te wiloi ake mo tolo, ka pau te mo maalo to ofa, e mo whio whaake te mo tolo. Moro to kore e ngata piki na ke e ma whawhami fo o, e hapu ni te vita ka maaloka. Ki hoko e pangani me whawhami ko ni ke tuloa ka tainata. Tāpei nani nawa te asinoku mo ilerei, asinoku ngāloi. Hapoto mua ilo to ahi angi. Whakakata ko mai whatongia i na hauni ko na hau o to mai mai whae. Mau kore a ta papu ke, ko ngā koe o mātua. E whanau tama na lau ki na whakako. Koe pōpō na lau ki na whakahau ki e mai weiki, o e whine kuni. Lau ki na whakatatai a matolu e whiawha koloa kuni. Au ke mau whiwhia whatahai. Au kore a ke matata ki na matolu e mau e whare kuni. Lau ke mau kau whatahai whia whini, e whiwhia, e whamooni, e whawhamiri kuni. Tuho meri no ke mawhia tuki mau tolu, mai me toi mai polo kalama, whakatutu e whamiri, mga tuunga e mo whawhamiri kuni. Aloto kore, hata apini mai mea ki mau tolu. E longa ngai tāpua, ke mai ke lama ke mau, e a mutu atu. Aloto kore ke te whakakato e mea rani, e tuka ngai tāpua ki ke mau ke mau whiwhi ai. Pea roto e huma o hapi e mō. E roto maulano mō ni matua whaniwhawhiana. E wafa whanu sisu a raisi. Amen. Ko manola ki e ka dai ki sote.
Ko
motu a koe ni. Whikau aki pea moe tamai a oloka. Koe me hiki tanga o yongo taumua oloka he aho ni. Koe whae e ko tamai moe tamai a moana. Pea koe makatuunga ia tongia atu ai whatongia i aho koe ni. O pikai ke ia i halea e moua. Ka koe tau fia hakai langi tau ko hoko ai wao taha. I hoa tā whakoloa koe ni. O mautata lelei ki mautolu. Whamiri o tangata mari me tonga eki. Pehange koe lau koe aho peni o ware ia tama. Pakutau koloa ia ai ko hoko e wao taha i hoa tā whakoloa koe ni. I kai ke ia halea e whiunga koe whakamalo pe whakamalo ki whaele mo family i he whiaf koe ni. Ai tari lelei ki mautolu i aho whakawhiewhia koe ni. Pea koe aho o koe ni koe aho pe oi whiewhia moi hakai langi tau lewe i malanga kautataua. Malo lahi e kaunanga koe whakahoka te rea e whahai tamai a e whine mari koutui o koe pe ngahi whatongia ke whakahoko koe mau pe ngahi whatongia ko ia whakahoko mai koe nuku a tā pe tau taimi hange ko whakarea koe ai kaunanga ke he ngā tōnga lahi kai ki te ai ki motu ko e ua. Tale tupak ko sa ia pea ko i e ua. Ko hinga ko whanong ko e wholua a ngā lelei mo fie maari. Ka ko wilo ko e taimini, toko lahi kau hawhi kasi ko i e ua. Ka ko ka mata hangi ko nau me pau u e taimini. Ka i ko tukua. Ka ko fia pe au ko loto lelei ai whamiri me e wā ke tuwa ke mai tahi ko oloka ki hoko koe whakalahi ko mau ki whamiri. Pea neongo ko ki whamiri au ia te evita ki whamiri tae ni loa. Ki whamiri au kai ke ni loia. Koe mea pe taha ki loa mau ki whamiri nai tuku peho mau maa ke ki whaki. Ke fua e ngahi whatongia. Pea ka pau hei kai hasino ate fua whatongia i he howan. Ka kuosila i ki taua pa koe ta whewhua aki. E whai me kai orewa. Ko me ke peteki ho ta whare kere kere. Ko tui, koe whamiria ko whao ke ahoi. Ko lalanga ho ta whala, pea ko whatu, pea ko whakamau whatu, pea ko kamata e ta lalanga. Pea koe ta lalanga pe kai orewa ko peteki ho ta whare. Ko e tau mea toko ni kei tuwa me he kau kei tā me pui nei he ka kuke toi fie takai ua takai tolu ko e nau kei whakaata mai me. Ka taki koe whao pe ko hosi gare a pau ma wo whamiri mo ki kai ke aha pia pe o whakamata tua e ka pa te whao. Iyo, te utoki eke peke ka peke ka pau ugaha pia pe whakaofo ofa. Koutui pe koe kau whewhine whamiri o e whewhine mari, ka pau pe ko whiemau e whakahoko mo whatongia he taimi. Ko lava mai pe ka tangi ke o ate mai ka ki he nau kai kia ha kotes ko mea mai peo whakahoka to whatokia me kuani. Me he. DJ, tā maha tau was ke tau ki tau uru.
Moni e talaminga dai wei kibe. Ve hoi foko e hoi fia moe koe. Ke toto noe ki tau pehe. Hange ko lawe i atu. O te ki tau mako whainga lau maari e koe ia. E koe aho, ho tau whamanatu, aho tau whanaui. Aho e kātonga fia hange koe honi. Pe moe aho e tau ku atu ki whanua loto. Ode lau e kau pālangi, life is too short. Ka paureo ku pihe, ku hamea ku tau kei tangotu ai ki lalo, tau tuo tue fia pe kongo pea mari. Whakaukau, pe moe mahuinga ia e motuani. E honi tau pere ia motofua. Ki mua ke whaihaki lea whamawhana mo whahaloilo. Au ki whakahoho atu pe ki motua koe ni. E lufe. E pēka tongu. E koe motua e ni a kaukauloka. Koe ma whila vei pe moe tahine mali. Koe tū ngā whiene tahine mali. Kai ke. Kai wawe e kuhola ki whailotu. Ke u hawai pe tafo ke a whi. Ko ange koe whakalea nei whakamalu at pēta la tapu koe whanua pe malotu ange koe pakatu ngā tau pere ia pe moe tofua o hi koe tau puta ki e maina whou pe moe mea au whou e whai e tau whanua o teu atu mahino ia e halotu ke tari ai koloa mahuinga e ki. Ka kohi koe a honi. Ka tau ka whoki ke whakaukau. O ku mahino pe. Mahino au bito. Ai mohenga pa moe pununga. O e tāu pere ia pa moe tofua. Ka kohi koe a hau pa mono koloa. E tau kei mau ai mohui. O ku tāu pe. E ongo whamiri whouni. Ke tau pe moe family fo e tangata. Tau pe moe family ai ni ko whakaua tā maki ai. Ke tau kei whakawhitai pe. Tau pe na tō moe whakawhitai. Ko tau whatungia pe koe whakawhitai moe moe whakamalo. Ke koe aho. Koe aho ia o whakamalanga ke kau whaiwhikau. Ke neo o kai ke fu uhinga lele ka tik tau tolu ka koutui. Iai pea o ko mahino a rei tau pe rei pa moe tofua. E wita o mai taini ko olo. O ko whamonui at i kai iai hamatai koloa e whaamiri. Ke whatatau pe moe ahu pahu ingani. Ka koe ako naki pe, e kau tangata eki whaiwhikau. Ako moani kuiai e mau ki himi. E whakasia stonga o pehe. Koe eiki pe. Koe eiki pe. Koe e tene whaihono tataki. Koe tau whanonga whai me taimi i tāni ti. Koe pou au, pe moe pou maa he hala whanonga. Pe koe vai hala wa malake mo whanonga ia. Mone talapinga tai, koe eiki pe. Whamiri mo whamiri. Whatawange. Ke mo mau hao fia. Whatawange. Ke tau tu o tue mo mawawa. E ngari kātoanga. O matolo koe me pukua puhi. Oua na sop na tola. Ka mau puhi mo mapu. Ko mau talae koe mapu awaia. Kata ki pe hoko whamiri. Oka hiri pe. Whakahaya ke tau fia. Ka koe tau fia kaunga kau whanaha pe maongo whamiri fōho. O spelu tau whaiha whakameitu. Pea tō mai hau makotoa.
Whamorepore atu. Koe mea ki koe mo me wāu mai nai. Whamorepore atu. Koe lama e whatongia koe ni e kau whae o tau tuis. Hau ma kotoa, fua mau wha, wawau kotoa, eua kotoa, nuku kotoa. Tau toe, e mene wa malaka. Malo lah ki rea. Tai mini ko tui ko mawe ngawe kau fefine. Tau kahoga te o wawe keke. Malo.
Tôi bên đi cái tôi về ba ngày không phải
Malaysia. O hiki akia e ke tona, o piai mono kato ni pai, ya piai mono sila.
e ahon. Koe talu si whenga ki motu he osi ai tsunami, ngā kōmatai tsunami atu koe. Tsunami e motu. Ko si whenga alo ai ki tahi lene, ki he pu, me o ke he kehi, o olo kai. O ku tangata koi pare mahaki o no ki tau ke te, ya kune una mai te aho koe. Olo ka, mau whakamaho ata te koe.
ika pe whaamiri e whae o Carolina, Makasia. I te e wana whasi e... Mate mana tola hiki tue tue, aho e lia o whakarele. E kua mi tau aho whingaro, e mate mana tola ki hoto. Kata kei te no maliki toa sa o o dai kai koe whakahi i fōge.
ini o wai mo na fato ia ki ki ka fi di ma o api Funga fonua, funga puti, funga federal. DJ, mau kita majas, tahu bukan? Eso de cada
whai ake hau whakakaukau. Kore amnesi ke mea mai loto uia pe teke e kitanga o ka mea mai koi. Malo ta mai fasi. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
pe moa ke mau. Kama kau e whawhitai a koe. He koe aha nei whai ni mono tuo. Whanonga mai au kai. E tau I puna e aha koe ni. Whawhitai ke e ki tau ilo. Koe whakahongo pe a e ki aha koe ni. Tuku pe moa ke o whatuloa. I he tāka kato e whanua mai lotu. Ka tā mo mautoro me he funga hi fo. Ki malolo he whanua ka mauhawa. Funga la wea onto. Sai e mo ilo. Kai kehe koe. Ki ta oruna mawhana o ako koe ni. Koe tā oruna. Ai ki uiki koe ko sai koe ka pe. Koe whakahaunga ia pe. I he ofa e ki ko whai. Whakahau koe ki mautoro koe whai pili ofi mon. I he e ki. Moe tahi ki mari a aho. Ka koe aho, ko ngau. Ko konga ki hifo, leo toi konga ki kolonga. I kai koe funga whanua. Ono kā mea pehe kia te ni. Whamalo lahi atu. Mai loto honga ia mo. Mihi takere ho mau loto. I hongo ofa kata pe ko whai ki kita mai o e hiki koe ni. O ki kai puli e ki whamili. Pe o kai puli e ki whamili o lo kāmo te vita. Ai ki whoha koe ni. Koe whoha koe ni na he. Whai hono whakakaraki ni. Toa sāna. Whai tangata o lo kā. Tangata I whai te kausoe. Tāna he aho koe ia. Moe hoko ai whoha koe ni. Ko whai pere ia. A pui whina. Pea mo oroka. Aho ni oroka. Sisi I ho mauiri. Ke whakahara. Aho ma ia e mauroto. He ofa. O mo whai. He ki whamiri masima. O ta I loa koe. O mautara manua. Ke langa whare. Fo o. O whai kamata I a hauni. Whakatahai a me restaurant o ma whamiri. Stame tolu fitu. Tolu whara koe ki ma. Whalala koe ke sioma o whai lelei. Nofo I he whanua o kaita I rei. Tu whoki he e ki ho mana ko. E te oa ai ngahi kole a honu. Te kaki kia si hopa ho anu ma io. Whalala ki ai. E te ni whai ke ia. O pehea tā whanua ma o whalala. Koe ki tu ama e tahi ki tā runa. O akia pea ma e o whaafami fu o koe aho koe. O lo kā whamare mole. Ka ke pu ia nge mua. Ai te ki te. O sai mone a ka pea I aho. Kola ki tā runa. Tā runa e whamisi. Ai whala o tā. Ai whala mone tuku ara. Ai whala o tā. Oi sofi.
malo. La que ya se ocupa la mamá. Ai me ngai na hapo dai. Mana de kisi na fala ta ki wa ko la kisi. Dai dia ko dai ki lai dia da ki lai da
Oh, yeah.
si ai tangata e ai fa e a te vita. Pea ko au ya mo ki tonga ane koni tu i loto ko ia ki mo tu a ka ma a no o fa anga ka ni ko la mata o ha o ate ni mi ton o si ha o no fo te na o pe o ko tu i o ton pe te o ha o no fo ye ki tonga ane ko e pe a ha e ko no ho a fa anga ta ni ko la mata fa ka ma lo a ya te ko i to a ko fa ta to ya po to to a pe ko ma tu e a ko ni te vi ke ma fa ya ki ta o lu ko e ki tu anga o ta o lu nga ho fa e a on ko fa la wa mo ko ni a fi a ai fuatanga toka o noa oku loto lele si fanki fa e ko ni na fa fo fo o fa e ke fo aki pe ya mua a ma a o me kitanga e a hon ya ko hono te ki ko pa ana e wa te vita mo ho o fa ana mo ka ta ki aki o ho si ni ti ko ni e lo na au na te ki mo wa e fa family o fai ko ia be ai pa ho ko e ta fa tonia o ho ko ni tu a mo fa e ki atu mo fa ai ka te mo to ko tu a be ma lo ko fa si mo le le be to ke lau ko ma le le mai mo ma to ni to ke lau ma o ma lo mo fa tu ti na to fo fo na ki America ma lo
eua.
tupa whamalo ki tamai wani. Nā e tai aua e tokoi. Ngai whaduto puna pe. Ki ki tau maa, e whiwhia u tau maa e whiwhia. Kai pike u whanga e tau whapapa o ta pewe, ma whakat me moan. Tupa whapapa ke he sope, e he ke awhai whakamu hata blok. Ui e mamaro e whare koe, e popoi, maua o whiri koe, ma whao koe aho. Tupa whamalo e ko hoa, e aho. Ngai tokoni, ngai popo o tape, whako mera te au whamiri. Whi whahapera te o maa whae ke te. Tu whamalo ki te o mātua hoa. Anes a pēro ka tani. Taumani na whamiri. Ngai tokoni, ngai popo o tape, whako mera te ngau. Lauki maa te whia puna maa e maa. E tuka whamalo ke mo whaho koe te tuka nga taipi e whamiri lau ke nga kamu ki mau o ki tau tole a hana nga pohoi ki mau nga ko whiri ki mau whaha koe a hana patawangi ta mai manigi nga patapikina ki mo o nga whamiri Pangai tapak, patang mai kori manyan o moloto. Kai o itu ka whamalo o matua. Tanta iki. Whahaka te o maa whara te.
Pemala di foto-foto. Mula pakai apa? Kalau kamu mau lihat apa lagi mau view, walau lebih apa? Mau demo, saya orang ini, gini film ini. Now como foto maior, leva fora no bagulho, mas filho, padahal kita aqui, tá aqui na motor, aí agora vai, eu vou também lá no fogo agora, motor, ela vai tomar filho agora. Vai estar aqui na motor com a família. While she will, we know that our wedding planner, Maya, is watching the live right now. She's in the hospital. Maya, of je verhaal die gooi, mama, verhaal die gooi. Verhaal van Kimo, of hij toch. Kalau tu pun filau lo, kia mabe apa, orang orang tahu ni tapi filau orang ni, adik mau, ada fit tu filau, tapi filau ni adik kau mai, mama filau ni adik kau, filau aja, lalu kau filau, lalu disai, lalu kita fikir filau ni dengan family. Kalau sama boleh, apa ni kita ada, ya kita sama lo. Mama falar de motor, porque ele é bem como falar, vou fazer o isso também. Pemala lah ya, yo mo tamai ke ona ako. Lava na dia. For those of you who are not common speakers, on behalf of both families, I would like to say thank you very much for being here to celebrate the special day for the couple. Peago whakaamu pe, ke uhanga mua o, acknowledge ai kui goi na olo ka, tahi ne goi na ume a goi ni, koe uni ngā, whakamore ume na ke mea hati o rua. Koe ngā ko kure, koe kuri e kui he whae, o tui wakano. O tui wakano na ea, o te hina ko waia, ai au pālon waia i honga. Pea koe kulere mai ki he kahatoanga koe ni pa koe mitai i loa. Te au mamata ki he whae koe ni, koe whakawhitai o lau mai. He tau hoko pe koe whaamini. Pea koe kai puri a ki ho kai ngā me funga where a me puri. Aha o hinga, pea mo maho hinga. Whakawhitai ki he eiki, he kune kei whakawhainga mai e koloa e mo ui o whakainasa koe. O kou tui peo koe e koloa le reo kufu i o loto. Ke mahe mahai a pa mo whamamoko puna, pea mo hako o whalahi atu ki te koe. O kou kore whakamore more atu kai mo toru kotoa me o mo me ai whare. Kanai ai hato whatongia mo mata umu mo i kai whiunga e mo whakaukau. Nai kai tūhale re, kai whai hale re. Whakaapa-apalahi atu ke pui so pe ki ono koa, o mo kei whia mea ai ki whakakakata whatonga. Ai ai ha mea ke tau pore ai. Tau pore pe he wafa sisu Alex. Ko ia peo uru ai ne
kau kata mesti mau tol yang oleh koni kau tumutumu ia yang oleh koni ayau sia wau kau mari tempare kalau pergi atani ne fuat ni tai lahi ni atin motor kai malu tu ke kau kata mesti mau tol kau hangai oloka pe mo te vita o te fahamai o ki atali le yani e ahoni Oke, gue lawan pun lagi, kamalu lagi maya au, itu lagi maki. Jadi fai beto, gue kau tetap lagi. Hago kita yang dalam muka, mahir lau mukona, ke visi bel ofua, kai falafofa. Kau vele flau siapa ni, opo ni, ni folofola, kata toki, matu buat. Time ni ya amelo, kembali dari sapeti, ni fakahat ni fa ni tama. Eu já mais nada, né? Tá mais fulano, né? Tô errado, melô, camele. Itu ia menyebar ini tama. Sampai time na ini dah tahu ya mele, kita pakai seperti. Kalau main naik ke tengah tapi via ya sudah fulana. Kalau hopo ya tama. Yo nama. Famu bem be ahoni. Kita hari tahu via ya tahu fulana. Kan mau lagi. Tahu mai lau mari, tahu loto ini via. Hausia, e família for ogni, e ahon. Ao falar que a motor é família, o gato é coni, não que não faz algo, que fia aí cai galot, que motor, manleva fa, e fia fin. É bem que faz malo, faz que tem motor, e faz que tá lot. Tua maf. Mau tamai fahama ni fiona kai ke mau fo ko e fa malo me fa fita ni fiona ma ke tau i ofa o ke ma fa hoko ke te mau tolo lava ke mau sia i fa singa o mala a ko ni e palani me fa tutu ala ke fa hoko te vita ka mau ka Lava que te fata tai que matou na família. O famalo ia com água e fia. Lava que mau mau. Ele botou na pelo calama. Tata de fito, mau heni com mau cabo po, com a famboni. E fa família com ni. Mau loto cor que vai matar pequena que mau toro. Mau pelo calama lava que mau favo. Que hobo ia com me lava que te o mea ki mautoro, ko mai pōpua ki na mau whanamoa hoko ai wā koe tahame. Maloto kore e hana tātu ki na mua ki mautoro, whaasinga ni mau poro kalama. Pate whito, ki hana whamiri, e whalanima, ala ki na whakahoko. Ki whaha ki na whiwhia, koe pōpō, ki whamiri koe ni. Maloto kore e hana tātu ki na mautoro. Ko ngā kuna hito koni ko tau pē, e tō me nau kato. Ko whakaha e nau ofa. Ka koe matapāia e mahi tāpu aki, e whakawa ke rilingi wai ke te nau tōru. E whakawhoni o nau mai whamiri. Maloto kore e anga tāpina ki nau tōru, ma whoki rea ki matoko nau mai whamiri ki mau lei. Ala ke mau mau a whiwhia. Ala ke mau te nau whakataha. Nau hoka te mau mau e, kai ngata e honi ka he kukuatu. Pea lotu koe hu mau haki e hua koni hatu mau lau, ma toka piki a whiona. E wafu alu si wala isi e me. There's something